Ашәахьа аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ауааԥсыра идикылеит. Дара еиуеиԥшым рпроблемақәа атәыла ахада изеиҭарҳәон. Убри аан иара излацәажәоз зегьы акыр хшыҩзышьҭра аиҭон, излауала азҵаарақәа рыӡбара иақәиргәыӷит. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа анапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит атәыла адоуҳатә ԥсҭазаара иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ихадараны иалкаан аԥсуа уахәама аԥхьаҟатәи алахьынҵа. Аиеромонах аб Дараҭ иажәақәа рыла, ари аҭагылазаашьа алҵразы мҩакоуп иибо. Абри азҵаара аинтерес змоу аганқәа зегьы алархәны, аиаша ахаҵаратә комиссиа аԥҵара. Иара убас иалацәажәеит аҭоурыхтә қьырсиан баҟақәа рыхьчара иадҳәалаз азҵаатәы. Сааҭк инеиҳаны ицон аиԥылара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит азҵаарақәа зегьы рылацәажәареи урҭ рыӡбаразы мҩақәас иазалхтәуи аамҭа маҷк иалагӡаны аӡбара шыуадаҩу. Аԥсны зҽалазырҵәаз аҿкы чымазара амҽхак иахьацлаз инамаданы, Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограмма ахаҭарнакцәа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь инаргеит амедицина аусзуҩцәа рзы хаҭалатәи аҽыхьчагатә маҭәарқәа, иара убас еиуеиԥшым амедицинатә хархәагақәа. Иааидкыланы 26 нызқь доллар рыхә инеиҳаны агуманитартә цхыраара. Ари уажәшьҭа хәынтәуп Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҟынтәи Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь иаарышьҭуа агуманитартә еидарақәа. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра уажәшьҭа изныкымкәа агуманитартә цхыраара ҟанаҵоит. Уажәазы ачымазара аҽацәыхьчаразы ихымԥадатәиу ахархәагақәа рызша ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшара-иурҭа аҟәшеи ковид-19 захьыз ачымазцәа ацхыраара ахьрырҭо Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭеи, иара убас араион асанитар-епидемиологиатә станциақәеи. ЮНИСЕФ иҟанаҵаз аҩбатәи агуманитартә цхыраараан Аԥсныҟа иҭагалан 39 нызқь амедицинатә сабрадақәа, 50 нызқь ахирургиатә напҭарԥақәа, 500 халаҭ, 655 литра анапыӡәӡәага, 670 литр антисептикқәа, 1085 литр арзҩыдаратә маҭәашьарқәа, 80 цыра ауаҩы ицәеижь уахьымскәа ашоура-шәагатә маругақәа. Иааизакны ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ачымазара аҽацәыхьчаразы иҟанаҵаз ацхыраара иахҭынҵоуп 3 миллионки 500 нызқь мааҭ аԥара. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ковид-19 аҿагыларазы имҩаԥырго акциақәа наҟ-наҟгьы рыцҵара гәҭакыс ирымоуп. Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиарахьчара аҭагылазаашьа, атуристтә аамҭа амҩаԥысшьа, аинвестициатә программа анагӡара, абарҭ ахызҵаарак иалкааны ирылацәажәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥгаз аилатәараҿы. Акоронавирус ҿкы иаҿагыланы ақәԥара шымҩаԥырго, иара убас амедицина аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ирзааҭгылеит уи ахырхарҭала аус зуа ахаҭарнакцәа. Инаҵшьны иазгәаҭан аҳақьымцәа рџьабаа. Аилатәараҿы иара убас ирылацәажәеит нанҳәа мза 1 азы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа анаартха инаркны ҳтәылаҿы акурорттә ԥхынра амҩаԥгара иадҳәалаз азҵаарақәа. Иазгәаҭан Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рымаҵ аураҿы ишаарԥшлатәу асасдкылареи азанааҭтә зыҟаҵара ҳараки. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рахь адҵа ҟаҵан аԥхынтә аԥсшьара мшқәа мҩаԥысуанаҵы рҭакԥхықәра ишахәҭоу еиԥш инарыгӡаларц. Ихадароу азҵаарақәа рахь иԥхьаӡан Урыстәыла Аԥсны иаланагало аинвестициатә программақәа ирыдҳәалоу аусурақәа рыҿҳәарақәа ирҭагӡаны рыдҵақәа рынагӡара шыруалу. Ахшыҩзышьҭра ҷыда рыҭан имҩаԥысуа аргыларақәа рхаҭабзиара азҵаарақәа. Аилацәажәара иалахәын аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара анапхгара, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа, агәабзиарахьчареи азинхьчаратә усбарҭақәеи реиҳабацәа. Ари амчыбжь азы усутә визитла Аԥсныҟа дааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабич. Раԥхьатәи амш азы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани иареи рҭааит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргылаз Гагратәи актәи абжьаратә школи Афон ҿыцтәи ахәыҷбаҳчеи. Гагра ақалақь аҟны игылаз ашкол ахыбра рбганы аҿыц аҟаҵара иалагеит Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Араҟа изҿыз аусурақәа зегь хыркәшоуп. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабичи Кристина Озгани ашкол иҩналаны ауадақәа зегьы ирыҩнысит. Ари ашкол аҵара шықәс иазыхиоуп. Ашкол ахыбра аргылара аинвестициатә программа аҟынтәи иазоужьын 338 миллион мааҭ аԥара. Афон ҿыц ақалақь аҟны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргылеит ахәыҷбаҳча ҿыц. Уи иазоужьын 110 миллион мааҭ аԥара. Михаил Бабичи Кристина Озгани аҭааит Афон ҿыцтәи ахәыҷбаҳча. Дара ауадақәа зегьы ирыҩналаны ирбеит, ахыбра аҩныҵҟа иҟоуп ахәыҷқәа рыцәарҭа, рыԥсшьарҭа, рыхәмаррҭа, иара убасгьы ракрыфарҭа, амедицинатә уадақәа, ахәыҷқәа рҽеилаҳәарҭақәа. Иааидкыланы иуҳәар ауеит ахәыҷбаҳча ахәыҷқәа рыдкылара иазыхиоуп ҳәа. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Афон ҿыц Ҿыц ақалақь аҿы убасгьы иргылан ашкол ахыбра. Иара аҵаҩцәа аднакылеит 2013 шықәса рзы. Ари ашкол даҭааит Михаил Бабич, иара изеиҭаҳәан аргыларатә усурақәа шеиҿкааз атәы. Афон Ҿыц ақалақь абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 400-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Аԥшьаша аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабич ииԥылеит. Уаҟа иалахәын иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаби Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аинвестициатә программа анагӡашьа азҵаатәқәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа алҵшәа шрымоу. Михаил Бабич игәеиҭаз обиектқәа ахәшьара бзиа риҭеит. Иаанхаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы афинанстә цхыраара шыҟаҵахо иҳәеит. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҿы имҩаԥгаз аиԥылара ашьҭахь Урыстәыла аекономика арҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабич дидикылеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Уи иалахәын аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, аиԥылараҿы иалацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ахәашаҽны Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабичи Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани, агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнаки Тҟәарчал араион Аҟәа ақалақь аиҭашьақәыргылақәа ахьымҩаԥысуа аргыларақәа ирҭааит. Тҟәарчал ақалақь аҿы араионтә хәышәтәырҭа аргылара шымҩаԥысуа гәарҭеит. Уи 2017, 2019 шықәсазтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа иаҵанакуеит. Ахәышәтәырҭа ргыланы 2019 шықәсазы ахархәарахь ирырҭар акәын. Аха аусурақәа рыҿҳәара иацҵан аандеи, аморги, акрыфарҭеи, аӡәӡәарҭеи апроект аҿы иахьарбамыз инамаданы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган излалҳәаз ала, абарҭ еиқәыԥхьаӡо ауснагӡатәқәа рыӡбаразы алимит ацҵара азҵаарагьы ӡбоуп. Аделегациа аҭааит иара убас Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә акомедиатә театр, асасааирҭатә комплекс Аҟәатәи Ривиера, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театри. Арҭ амшқәа ирылагӡан, ҳара ҳаҟан Гагратәи абжьаратә школ аҿы, Афонтәи ахәыҷбаҳчаҿы, насгьы Афонтәи абжьаратә школ, 2013 шықәса рзын иргыланы иҟаз, иахьа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿ ҳаҟан. Гагратәи ашкол аҿы, ну, иргәамԥхазгьы ҟалеит, иргәаԥхазгьы ҟалеит, зынӡа ибааԥсу ҳәа акагьы ыҟаӡам уа. Ашкол хиоуп, ахәыҷқәа сентиабр мза иақәыршәаны ахәыҷқәа ашкол ахь ицарц азын. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы уи обиект макьана ихиаӡам. Аремонт усурақәа макьана имҩаԥысуеит. Амедицинатә оборудование аҳәынҭқарратә компаниа Аԥсны аргылара иааргараны иҟоуп Тҟәарчалҟа. Аусурақәагьы дара роуп имҩаԥызго. Уажәазын иара апроект иҟаз ианӡамызт акрыфарҭа, амаҭәаӡәӡәарҭа, убри зегьы уажә ҿыц ишьақәыргылан, апроект ҟаҳҵеит, дара идҳарбеит, иргәаԥхеит, аҭыԥ алаҳхит иахьа ҳахьыҟаз, убри ацхыраара ҳарҭоит, убригь убра аиқәыршәаразы. Инвестпрограмма ҿыц инақәыршәан, 35 контракт ҳнапы аҵаҳаҩхьеит, урҭ рахь 18 контракт уи амҩа дуқәа реиҭашьақәыргылара иазкуп, 12 контракт уи аӡымҩангага ацәаҳәақәа аԥсахра, хә-контрактк уи аенергетика иаҵанакуа аусурақәа мҩаԥгатәуп, уи 20-тәи ашықәс иаҵанакуа. Нас 21-тәи, 22-тәи ашықәс аусурақәа, иара асиа иану аусурақәа рацәоуп, аха иалызкаартә сылшоит ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара, насгьы иалызкаартә сылшоит 21-тәи ашықәс азын агәам ахькарыжьуа аполигон аргылара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа абаза ашҭантәи аделегациа реиԥылара мҩаԥысит. Уи напхгара аиҭон аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Олег Етлухов. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ҳтәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада ихаҭыԥуаҩ Ианварбеи Егба. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит аԥсуааи абазақәеи еицырзеиԥшу апроектқәа жәпакы. Зеиӷьашьарак аҳасабала иазгәаҭан Аԥсни Абазашҭеи ринформациа массатә хархәагақәа русеицура арҭбаара, Черкесск Аԥсны ахаҭарнакра аартра, Аҟәа Черкесск еимаздо автомобильтә мҩазҵаара ақәыргылара, Аԥсны атәылауаҩра змоу абазақәа ҳтәылаҿы шәҟәырҭак алараан ацхыраара рыҭара. Абазашҭа ахаҭарнакцәа ргәаанагарақәа данырзыӡырҩы, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аԥсуааи абазақәеи реимадара еиҳа иҵаулазарц шахәҭаз, убри аҟынтә иқәыргылоу азҵаарақәа хара имгакәа рыхәаԥшра ишалаго. Аԥсны Жәлар Реизара аԥшьгарала уи аиҳабы Валери Кәарҷиа гәыԥҩык адепутатцәеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи Гагра араион Аибга ақыҭа иаҭааит. Урҭ хықәкыс ирыман змаҵуратә уалԥшьақәа назыгӡо Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәеи ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьеи зеиԥшроу аилкаара. Аибга аҳаблаҿы инхоит 20 ҭаацәара инареиҳаны. Иааидкыланы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳаӡам. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи, аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Роберт Кеути, адепутатцәеи, Гагра араион ахаҭарнакцәеи Аибга аҳаблаҿы инхо рхаҭарнакцәеи аиԥылара мҩаԥыргеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра авидеокамерала рҭыхра мап ацәыркит. Дара ирҳәеит, ари аҭыԥ Краснодартәи атәылаҿацә ишаҵанакуа зырҵабыргуа Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәқәа ҳамоуп ҳәа. Убри аан Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, дара арахь ишымҩахыҵыз аҳәаа ашьақәгылашьа ицәырнаго аполитикатә зҵаарақәа рылацәажәаразы. Уи зыӡбо ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа роуп. Ҳара иаҳҭахуп шәзыргәамҵуа апроблемақәа еилкааны ацхыраара шәзыҟаҵара, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы. Убасгьы анхацәа иреилиркааит ҩ-ҳәынҭқаррак рҳәаа ахсаалазы Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа злоу акомиссиа шаԥҵоу. Иааигәахоит аҵара шықәс ҿыц. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирус чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацлаз инамаданы, аҵара усбарҭақәа изықәныҟәаша аԥҟарақәа рыдкылоуп. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иҟалҵаз абжьгарақәа рылацәажәаразы имҩаԥган Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа анапхгареи абжьаратә школқәа реиҳабацәеи реилацәажәара. Уи ихы алаирхәт Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аԥсны аҵара шықәс ҿыц алагара азгәаҭоуп ишаԥу еиԥш цәыббрамзак азы. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рнаҩсгьы иҟан арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Дара аҭагылазаашьа рыман изыргәамҵуа азҵаарақәа аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ирҭартә еиԥш. Инал Габлиа иҳәеит аҵара шықәс алагара шазгәаҭо иазыԥҵәоу аамҭазы. Ачымазара аҿкы иахҟьаны арҵаратә процесс амҩаԥгараҿы аԥсахрақәа ралагалара азгәаҭоуп. Ахәҭакахьала аминистрра аԥшьгара ҟанаҵеит 65 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа ачымазара аҿкы аганахьала аҭагылазаашьа аҭышәынтәалаанӡа аҩны иҟазарц. Инал Габлиа иажәақәа рыла, дара ирызшәахароуп ауалафахәы. Аҳақьым хада ишылҳәаз еиԥш, даараӡа ишәарҭоуп зықәра дуу ашкол ахь анагара. Скорик илҩит ашәҟәы, иахьынӡалшо аҩны шәыртәа ҳәа, зықәра дуу арҵаҩцәа. Аха иаҳдыруеит, иҟоуп аспециалистцәа, арҵаҩцәа, иаҳҳәап, аматематика зҭиуа, афизика зҭиуа, ахимиа зҭиуа, убырҭ рҩызцәа иҳамаӡам аҿарацәа. Уи азы иахьынӡалшо аԥҟарақәа иацныҟәаны, асабра дарҿаҵаны, рнапы ӡәӡәо, рхәыҷқәа рааигәара зынӡаскгьы иаамгакәа ашкол ахь инеир азин роуеит. Ачымазара аҿкы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рацәыхьчаразы иазгәаҭан ирымоуп аинтернет ахархәагақәа рыла арҵаратә процесс еиҿкаара. Убри аан аҵаҩцәа ирҳәеит уи аҩыза аҭагылазаашьа аҭаацәарақәа зегьы ишрымам. Ирылаҳҳәоит ҳауаажәлар Аԥсны инхо, аҳәаанырцәтәи ҳдиаспорақәа, насгьы иҟоуп анаплакқәа убри аҩыза атехника зҭиуа Аԥсныгьы Урыстәылагьы. Убырҭ ҳрыҳәаны иахьынӡарылшо еизаҳгоит атехника, акомпиутер инаркны апланшетқәа, уигьы цхыраара дуҳхоит. Апресс-конференциаҿ иҟаз арҵаҩцәа убасгьы иазааҭгылеит зықәра акыр инеихьоу ааӡаҩцәа аинтернет ала аусура алагара шырцәыуадаҩу, убри иахҟьаны арҵаратә процесс амҩаԥгараҿы апроблемақәа шцәырҵуа. Иҟоуп аҵаҩцәа, иаҳҳәап, шәара шәышкол аҿы атехнологиа ҿыцқәа даараӡа ибзианы издыруа, изҿлымҳау. Убырҭ алышәхуеит, иаҳҳәап, шәара акомпиутер аус шауо шәыздырӡом. Убри даашәыԥхьоит, ҵаҩы иоума, ҵаҩы иҩыза иоума, шәыкласс аҿы аус зуа, убри шәиҳәоит, мчыбжьык иалагӡаны иахьынӡалшо ишәирҵоит. Абас аус ауеит, абас иҿыктәуп, абас аинтернет иҭалатәуп. Уи акы, уи макьана хәыда-ԥсада. Аҩбатәи амҩа ҳара иҳаԥшааз, ҳара иҳацхраауа аспециалистцәа ыҟоуп. Аминистрраҿы убасгьы иазгәаҭаны ирымоуп ашколтә уадақәа рҟны 20-ҩык аҵаҩцәа иреиҳамкәа рыртәара, насгьы досу дахьынхо, изааигәара иҟоу ашкол ахь дныҟәо иҟаҵатәуп, иҳәеит аминистр. Инал Габлиа иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр ихьӡала ашәҟәы шиҩыз ашколқәа зегьы рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи ачымазара ҿкы рацәыхьчаразы асабардақәеи анапыӡәӡәагақәеи рыла еиқәдыршәарц. Мап рыцәктәуп анапеимдарақәа, иара убасгьы агәыдеибакылара. Иааизакны ҳашколқәа зегьы аҵара алагара иазыхиоуп, иҳәеит аминистр. Апресс-конференциаҿ иҟаз Россотрудничество анапхгаҩы далацәажәеит сынтәа онлайн арежим ала Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭаларазы аԥышәара шырҭиз 50-ҩык Аԥсны ауааԥсыра. Иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалаз астудентцәа аҵарахьы ианцо ачымазара ҿкы рцәа ишалам зырҵабыргуа ашәҟәы рыцзарц шахәҭоу, убас шакәугьы дара 14 мш аҽыԥхьакырҭаҿ иҟазароуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит анапхгаҩцәа ҿарацәа рпроект «Аԥсны агәадура» аконкурс ахԥатәи ахыркәшаратә еицлабра. Афинал иалахәхеит 25-ҩык аконкурсантцәа. Дара зегьы хәҩы-хәҩыла еихшан, иара убри алагьы хә-гәыԥк аԥҵа. Агәыԥқәа рлахәылацәа зегьы еицырзеиԥшу азҵаара рыҭан, ишԥарбои дара атәыла асоциалтә-економикатә ҿиара 2025 шықәсанӡа. Уи азҵаара иазкны аилацәажәаразы аконкурсантцәа аамҭала 40 минуҭ рыман. Анаҩс апроект алахәылацәа зегь хаҭа-хаҭала 7 минуҭк ирҭагӡаны дасу изанааҭ зеиԥшроу ала атәыла асоциал-економикатә ҿиара аплан рыдигалон. Афинал аҟны иалкаахоит аиааира згаз хәҩык, дара рыхьӡқәа рыларҳәоит нанҳәа 25 рзы.